Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni pasupasu, dohot silehonna i Ho do di angka denggan basa na mauliutus. Mauliate ma husombahon hami tu Ho, ala dipasupasu Ho do ngolunami. Hupasahat hami ma tu Ho dirinami, na sian na nilehonMi tu hami. Sai jalo ma i gabe pelean na hushus di adopanMu, asi ma rohaM, sai pasupasu ma pelean na hupasahat hami tu Ho, asa huparhaseang hami i laho patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondi na Badia i, asa lam patar huida jala huboto hami godang ni silehonlehonMu di hami. Sai ajari ma hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, huhut pasahathon peleannami dalan laho pasangaphon Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon. Amen. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu na sian Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu hamu, jala sai asi ma rohaNa mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu hamu, jala dipasaor ma dameNa tu tondimuna. Amen.